Tere sõbrad, tere külalised. Tere tulemast kevadisse Tartusse. Siin me oleme kõik oma hariduse saanud, siia on alati hea tulla. Ja mul on väga suur au avada selle aasta Eesti arstide päevad. Viimati me kohtusime arstide päevadel Tartus 5 aastat tagasi, mäletatavasti siis Torpati konverentsikeskuses, aga täna siis võõrustab meid ERM koos oma suurepäraste konverentsivõimalustega ja teil on ka võimalus külastada siin näitusi ja nautida kõike muud huvitavat. Koroonaga on nüüd nii, et loodetavasti on sellega siis nüüd nii-öelda piirangute mõttes nagu kõik seljadega. Et enam ei peame üritusi ära jätma või siis nende toimumisaega muutma ja saame ka arstidepäevi ikka kevadeti pidada, nagu see tavaks on olnud. Ja ei tahakski sellest koroonast rohkem mitte midagi enam kunagi rääkida, kui ainult seda, et panna teile südamele, et nii arstidepäevadel kui ka igal pool mujal, igale poole mujale on oodatud ainult terved inimesed. Et see on võib-olla see, mille me peaksime sellest kaasa võtma ja ülejäänu saab varsti loodetavasti unustada. Meil on siin täna veel avasõnade ütlejaid ja meie minister Tanel Kiik saatis meile videotervituse. Palun see käivitada. Austatud arstid, kõik tervisejuhid ja tervisevaldkonna eestvedajad. Mul on suur rõõm teid tervitada Eesti arstide päevadel. Soovida teile asjalikke sisulisi arutelusid tänaseks päevaks. Omalt poolt soovin eeskätt teid tänada kogu töö ja panuse eest viimaste aastate jooksul, aga ka enne ja pärast seda. Me teame, et tervisevaldkonnas on tööd ja väljakutsed ja arstidel kõigil tervisetöötajatel alati rohkem, kui päevas on töötunde. Seda enam tuleb hinnata ja tunnustada teie panust COVID-19 pandeemia võitmisel ning nüüd Ukraina sõjapõgenike toetamisel igakülgsel aitamisel. Olukorras, kus tervisevaldkonnas on räägitud aastaid töötajate puudusest, on mul ka hea meel, et oleme liikunud edasi nii tervisejõu ja haridusvaldkonna konsensusleppega, kui nüüd suurendamas ka arstide residentuuri Tartu Ülikooli kaudu. See on väga oluline, et järk-järgult sammsammult kasvaks tervisetöötajate koolitamine, kasvaks need inimeste hulk, kes Eesti elanike tervise eest hea seisavad. Samal ajal on loomulikult oluline ja vajalik, et ka tervisetöötajate töötasu oleks konkurentsivõimeline. Me oleme leidnud kriiside ajal piisavalt raha nii kollektiivlepingu järgsete palgatõusude jaoks kui ka COVID-19 ajal tehtud ületundide tasustamiseks. Nüüd tuleb ühiselt kokku leppida järgmiste aastate palgatõusud. Peab väga oluliseks, et tervisevaldkond leiaks siin üksmeele ja tuleks konkreetsete ettepanekutega haigekassa ja valitsuse juurde, mida me saame loodetavasti rahaliselt toetada. Meil tuleb silmas pidada, et Eesti tervisetöötajad ja arstid ei konkureeri pelgalt siseriiklikult, vaid ka rahvusvaheliselt, mis tähendab, et palgatõus peab olema kiirem kui riigis keskmisena ja ka kiirem kui lähiriikides. Loodan, et selle kokkuleppe me ka ühiselt saavutame. Tervisevaldkonnas on loomulikult oluline ka töökorralduse tõhustamine, arstide, õdede, tervisespetsialistide, omavahelise tööjaotuse, täpsustamine, just nimelt selleks, et arstid saaks võimalikult palju tegeleda ja keskenduda arstlikule tööle, patsientide tervise hoidmisele ja aitamisele. Samuti pean väga märkimisväärseks, et oleme viimaks leidnud valitsuses ja parlamendis vajaliku toetuse ning heaks kiitnud patsiendi kindlustuse loomise. See on lubadus, mida olen andnud tegelikult Eesti Arstide Liidule ja teistele tervise osapooltele. Mul on hea meel, et ma ei pea oma sõnu sööma. Patsiendi kindlustuse süsteemiga koos lõime ka vaktsiinikindlustussüsteemi, mis on juba COVID-19 vaktsiinide puhul esimesest maist rakendunud ning laieneb uuest aastast ka teistele vaktsiinidele. Patsiendikindlustuse loomise puhul tuleb nüüd teha kiiresti vajalikud ümberkorraldused infosüsteemides, haiglate, töökorralduses,
ning tagada, et patsiendi kindlustus jõustuks võimalikult sujuvalt ja toetaks arste, tervishoiutöötajaid ning igapäevatöös. Erinevatest vigadest õppimine, nende jagamine, järelduse tegemine on igas valdkonnas ülioluline. Tervises on ta veel kriitilise tähtsusega. Ma usun ja loodan, et patsiendi kindlustuse loomine aitab päästa elusid, aitab parandada patsientide tervist, tõsta niigi kõrget tervishoiuteenuste taset, mida pakume nii haiglates kui mujal terviseasutustes ja loomulikult tagab vajaliku kindlustunde ka arstile, et tahtmatute eksimuste eest ei oota kedagi karistus, vaid võimalus neist vigadest õppida ja anda oma panus selleks, et need tulevikus ei esineks. Lähiajal on ootamas meid ees ka olulised debattide arutelud tervise valdkonna rahastamismudeli ees tervikuna. Olen enda poolt riikliku arengustrateegia Eesti 2030 aruandes välja toonud, et tervise valdkonna üks suuremaid väljakutseid on jätkusuutliku rahastusmudeli loomine. Me oleme eraldanud vajaliku lisaraha järjest 3 valitsuse ajal. Jüri Ratas esimeses valitsuses seadustasime mitte töötavate vanaduspensionäride eest ravikindlustusmaksu maksmise. Eelmises valitsuses eraldasime haigekassale aastateks 2021 kuni 2024 kokku 540 miljonit tegevustoetusena. Ning eelmises kui praeguses valitsuses oleme alati leidnud lisavahendeid COVID-19 pandeemiaga võitlemiseks. Nüüd tuleb aga leida kokkulepped ka pikemas vaates, et tervise valdkonna rahastamine aitaks tagada vähemalt 3 suurt eesmärki. Nendeks on tervishoiuteenuste maksimaalne kättesaadavus Eestimaa elanikele, tervishoiu investeeringute teostamine, infosüsteemide, infrastruktuuri, meditsiiniseadmete, kui ka inimeste koolitamise valguses ning loomulikult tervishoiutöötajatele väärika töötasu tagamine. Omalt poolt lähen kindlasti konkreetsete lisataotlustega riigieelarve strateegiasse ning suuri otsuseid ja muutusi tuleb vastu võtta hiljemalt järgmisel parlamendi koosseisul, et tervisevaldkonna rahastus ei oleks sõltuv pelgalt sotsiaalmaksu ravikindlustuse laekumisest, vaid maksubaas ja maksutulu oleks piisav ka pikemas vaates. Te teate sama hästi kui mina, et Eesti tervisevaldkonna rahastus on märkimisväärselt madalam kui Euroopa Liidus keskmisena. See peab muutuma ja nende muutuste eestvedamisel ootan ka tervisevaldkonnalt kindlasti tuge ja abi nende teemade pilti toomisel, tähelepanu juhtimisel ning kindlasti ka debattides oluliste argumentide välja toomisel. Kokkuvõttes seisame me kõik ühiselt, eeskätt selle eest, et Eesti inimeste tervis oleks võimalikult hästi hoitud, Eesti tervisesüsteem oleks tugev ja jätkusuutlik nii praegu kui aastate pärast. Tänan teid võimalusest oma mõtteid teile vahendada. Kahjuks pean täna ise viibima valitsuse istungile valitsuskabinete nõupidamisel, aga endast parima, et juba õhtul teiega füüsiliselt ühineda. Aitäh, ilusat arutelu jätku! Suur tänu härra ministrile nende tervitussõnade eest. Aga enne kui me saame edasi minna, on meil õiendada paar võlga. Last year, Estonian Medical Association gave badges of honor to our colleagues and friends, and first time one of these badges goes abroad. And I'm very pleased to welcome here on the stage Dr. Peteris Sapinis, who is ex-president of Latvian Medical Association and also chief editor of World Medical Journal and a good friend of Estonian Medical Association. So thank you for that. And here is a small sign and the bag. Congratulations. If you would like some words. Dear colleagues,
Latvian doctors have a lot of jokes about Estonians, and most of jokes are about that Estonians are very slowly. Then today I will speak slowly Estonian. Why I don't understand Estonian, I hope you can understand it. If you don't understand my Estonian, I can repeat it in Latvian. Kalid esti kolegid. Lugupetud arstide liidu president. Mul on piinlik nii suure au perest, mida teie mulle autassu samassega autastasite. Ma tegletikult ei tea, mille ule mul on see suur au, ja ma loodan, et see on lihtsalt juhus või kogu saltumus. Seetutu olen otsustanud rääkida eesti keeles, millest ma aru ei saa. Piin siin kohel ütlema, et mul on väga hebe eesti keele mitte oskamise perest. Asia on selles, et minu isä Maija Valka maakonnas asub 100 metri kongusel letit Estist eraldvast kraavist ja otse isä Maija ees poole isegi kraavi, sest sealt peseb lihtsalt üle. Minu isä samuti Petri Sapenis sündis 1904. Astal ja Keis Esti Kölis Estamel 4 klassi nii, et ta oskas Esti kelt mitte halvemini kuin letti kelt. Ta on tolkinut ka Esti ilu kirjadust letti kelde. Temast sai veterinaarmedicin professor ja das pides longitud tartus nii ennen kuin ka perest teist maalima soda. Letlesse vastu voitta authin tartus on suur au, sest teisel decembril 1855 astal kirjuttas Christianis Voldemars oma dorpat korteli ukselle Christianis Voldemars kameral teeduste tudeng letlene. Talle järgisid paljud, kes olid uheld, et one letlesed. Tartus tekis noor letlese likumine, mis asutas seerjärel 1873 astal Ria Letti Selsi, mis tolad kandis nime Ria Letti Hea Tegevus Selts Nel ja Stelle Est La Stelle. Ja mulle tondub oluline mainida, et kui Tartu ulikyli 1800 taisel aastal taas asustati, oli selle estimene kemia- ja farmatsiaprofessor, aga siis ka rektor Lettist perit David Hieronymus Grindel. Tema nimel on nimetatud Letti tondutad farmatsia Texas, mide me teeme kultsa Mildronadi töttu. Letti meditsiin on perit Tarku ulikolsit. Enamik 1920 astal Letti ulikööli arstiteedan konna asutanud Letti professorist ölid ise Tartu ulikööli löpentanud. Väite kirjad kaitsnud ja sin professoris riteks saanud.
Minu jooks on suur au asjaleda tee Eesti arstide päevide del 6. aastal saale saate tehistada oma ajakirja Eesti arst sajandat jubileet nii palju kui minä olen lugunenud. Ilmus ajakirja tuhed ukiksa 120 esimese. Erste lopus datteridud 1982 teise aastase. Letti meditsiini ajakirja ilmus aasta hiljem 1980 komandal aastal. Eesti menne arstide ühing Baltikums asutagi aga, te eis usu, teepeselt 200 astad tagasi 1882 aastal Rias ja kõik Tartu artistid olid selle artistide ühingu liikmed. Letti artistid on traditsionell seotid politikaga. 1918 aastal virbis Letti riigi asusutamis üritusel vähemalt 10 Tartu ülikoole lõpetajad, Letti ersti. Letti ortopeed Valdis Zatlers oli Riga president. 3 arsti on unlud parlament juhid, 2 on olnud Riia linnapeed. Sii tõttu lehe meil mõni kord medisinga kahvelmini kui eestlasted. Kadestame oma Eesti kolleegi mitte ainult selle perest, et riik maksab teile kõrgemat palka, vaid ka selperast, et teie oskaside streikida ja õpiside meid. Ainus, mille eest olen ükhe, on sii, et ajakiri Latvia saarst, mida olen taimuten 33 aastat ilmug iga kuu Letti keeles ja on palju paksem kui Eesti arsti ajakiri. Letti arstide liidule Eesti arstide liit on alati olnud parim liige ja sõber. Oleme infot vahetanud rahvusvahelistes organisatorinides blokeerunud ja ükstäist kaitsnud. Kallid Eesti kollegid, sovin edu teadussavatusti Wordside patsiente ja heig riigi polsed rahastamist. Ma sovin meile koigile mitte sõtta tülemä, kuid pärast Ukraina voitu vanema üle eest lasted saada Petseri, Letti Lauri, Kyllä ja Letselele Abrene. Takasin kingida oma kallige kollegin Karin Rehemaa. Raamat Letlist, mida ma kirjutasin 4 aastast tugasi, kui Letti tehistas sajadat sünnipäeva. Sii paneb talle Letti keelt oppimaa. Suur tänu, aitäh! Näin.
Thank you, Dr. Apinis, for coming to Tartu. Thank you for this wonderful speech. And as you see that from the reaction, we understood everything. So thank you. Ja edasi on hea meel anda teine Eesti Arstide Liidu aumärk doktor Ivo Valterile, kes on Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsi asutajaliige ja ka selle esimene president. Ja tema on ka arstitudengite heaks palju teinud, aidanud neid rasketel aegadel sõjalisest ettevalmistusest, sõjaväest nii-öelda pääseda ja korraldanud ka meie üliõpilaste, mitte Eesti sõjaväest loomulikult, korraldanud, me räägime siin ikkagi impeeriumi väest, korraldanud ka meie arstiüliõpilaste välisvahetust ja on ka praegu jätkuvalt aktiivne seltsikate toetaja ja motiveerija. Ma tänan arstide liitu, ma tänan arstiüliõpilasi ja tervitan neid nende seltsi 30. juubeli puhul, mis just siin mõned nädalad tagasi peeti. Ja eile õhtu mu lapsed palusid tänada ka nende ema ja mu abikasad, kes üle 30 aasta on minu kõrval vastu pidanud. Nii et palju õnne teile kõigile ja elagu Eesti. Aitäh! Lähme oma teemadega edasi. Meil on hea meel välja kuulutada selle aasta arstide täienduskoolituse fondi stipendiaadid, kelleks on siis doktorid Ave Aava, Eeva Antsov, Rutt Käär, Tuuli Luud, Triin Pohlak, Henri Randla, Elisa Seedre ja Tuuli Teppan. Palju õnne neile kõigile ja pidage meeles, et täienduskoolituse fondi saab taotlus esitada ka sellel aastal. Lähme edasi. Tänase ilmast korra juba räägitud, et tänane päev on vihmane, kuid meil on väikesed kokkulepped siin, et õhtuks on päike väljas ja puud on rohelised, kuldnokad on munadest koorunud, mõni teab siin, et ka linavästrikud. Kohvikud on avatud, on kevad Tartu peal, nagu öeldakse. Kahjuks aga igal pool inimesed ei saa kevadet nautida nii nagu meie. Ukrainas käib mineviku kinni jäänud impeeriumi meelset algatatud spetsiaaloperatsioon, mida võib nimetada tegelikult sõjaks demokraatia ja vabaduse vastu. Ja eestlastena me teame, mis tähendab vabadusest ilmajäämine. Ja me oleme oma organisatsiooni poolt teinud sellel aastal ka annetusi Ukraina toetuseks. Ja palun teil tähele panna, et annetusi saab teha ka siin selle ürituse ajal. Kavas iseküljel on selle jaoks vajalik info olemas. Palun siia lavale meie ette just iljuti aasta eurooplaseks valitud Slava Ukraini tegevjuhi Johanna Maria Lehtme. So guys, I don't want to write too much, just it's here to do the voice message. Today my brother and his division, they basically, it was the second time when they met the enemy, and their detachment was, I mean, severely damaged, how to say, I don't know. They spent a few hours under the artillery strikes and after the under the Grad strikes. And from my side, all what I want to say that today you saved 5 lives with your tourniquets, because I brought 78 pieces to my brother, and even a few guys which I saw and I knew and I know, basically because of these tourniquets, they're still alive. I don't know what to say else. Thank you very much. Tere hommikust, minu nime on Johanna Maria Lehtme, ma olen Slava Ukraini tegevjuht. See, mida te kuulsite, see on see, millega meie tegeleme. Slava Ukraini on praegu tegutsenud 3 päeva vähem, kui on kestnud Ukraina-Vene sõda, teine sõda.
Ja ma loodan, et te olete juba kursis, millega MTÜ Slava Ukraini tegutseb ja mis on meie eesmärk, nii et ma teen suhteliselt lühidalt. Tänaseks oleme me saatnud välja 58 kiirabi Ukrainasse, 26 siviilsõidukit ja 2,45 miljoni eest meditsiinivahendeid. Ma kohe vabandan, kui ma kasutan valesid termineid, palun pidage meeles, et mitte kellelgi minu meeskonnast ega ka mul ei ole humanitaarabi osutamise kogemust ega ka meditsiinilisi teadmisi. Et ja kui te kuulete meid meedias valesti rääkimas, siis helistage mulle öelge, et Johanna teinekord palun räägi nii. Kuidas meie töötame? Kuni kuu aega tagasi oli see tegelikult väga lihtne. Meile saadeti siis abipalved haiglatest ja hospitalieeridelt rindel. Me vaatasime need nimekirjad üle ja vaatasime ka kogused üle. Hindasime, kas nad koguvad neid endale haiglatesse, kas nad stockpailivad või need on reaalsed vajadused. Tavaliselt me jagasime need kogused kahega. Me tegime intervjuud arstidega. Ja siis saatsime Tallinnast abi välja. Kuidas me töötame nüüd? Nii nagu on muutumas sõda, on muutumas pidevalt ka Slava Ukraini. Ega me oma elu tegelikult väga lihtsaks endale ei tee, sellepärast, et me oleme muutnud oma strateegiat umbes neljal korral. Ma läksin Ukrainasse, kui ma ei eksi siis kuu aega tagasi. Miks? Sellepärast, et aru saada, mis toimub hetkel, ja millised on tegelikult meedikute vajadused. Meie väheste rahaliste ressursside juures sain ma aru, et meil tegelikult ei ole enam võimalik teenindada haiglaid, mis on siis siviilhaiglad, sõjaväehaiglad ja lastehaiglad. Praeguste annetuste juures see ei olnud võimalik ning me otsustasime, et meie fookus läheb nüüd hoopis kitsamaks ja me keskendume ainult rinde meedikute ja sõdurite elus hoidmisele. Me külastame ise rinnet. Viimane kord, kui me käisime, ma saabusin vist pühapäeva öösel Eestisse tagasi. Olime me 500 meetrit rindejoonest, selle pärast, et meedikutel ei olnud võimalik tulla rindelt ära. Me istusime kuulivestides, kiivrites ja kõige hullem võib-olla ongi see, et me ei tunne hirmu, aga sellest pisut hiljem. Me ehitame nüüdseks ise kiirabisid. Miks? Sellepärast, et me oleme osnud Skandinaavia tühjaks. See võtab meil liiga palju aega, et otsida kiirabisid, mis vastavad rindemeedikute vajadusele. Me hetkel katame nende vajadusi niimoodi, et nad saaksid evakueerida sõdureid ja siviilisikuid esimeses ja teises faasis. Aga mis juhtub edasi? See on läinud nüüd halvemaks. Venelased endiselt ründavad infrastruktuuri, ründavad kiirabisid, ründavad meditsiinilist personali, humanitaarabi töötajaid ja haiglaid. Kuhu viia haavatud, kui sa oled ta ära stabiliseerinud? Meie palvetesse on ilmunud välihaiglad. Asjad, millest me ei oleks elu sees unistada ka soovinud. Nagu ütles teie suur juht, siis küsitakse meilt ka nüüd luusisest vedelik ravi, sellepärast, et mujale muud võimalust kanüüli panemiseks ei ole. Sämsplindid, vakmasinad, skutid, laibakotid, dekompressiooninõelad. See nimekiri tegelikult läheb aina hullemaks. Me peame ukrainlastega koos arenema ja me oleme alati töötanud nii, et me kuulame tegelikult, mida ukrainlaselt meid paluvad. Meie murekohad on järgmised annetused, et me saaksime tegelikult jätkata oma tööd. Ja ma ütlen suured tänud oma pinginaabrile, sest et mul on jumala hea hommik olnud juba. Ma sain sulle raha. Selle eest saab täpselt 3,5 õhkrinna sidet. Või siis 3 skutti ja 1 skutti ümbrise. Meditsiinivahendite kättesaadavus.
Kahjuks ei saa ma veeta laupäeva oma lapsega, sellepärast, et ma pean lendama Iisraeli ühte meditsiinitarvikute lattu, et vaadata üle nende toodete kvaliteet ja seejärel teha ost. Üks mure, millega te kahjuks aidata ei saa, on kütuse kättesaadavus. Kui me tulime nüüd pühapäeval tagasi, siis 2 viimast kilomeetrit mina ja mu kolleeg Maria lükkasime autot bensiinijaamani. Aga sellest me räägime juba Verhovna ja Rada juhiga, kui me naaseme Ukrainasse. Me töötame nüüd Tallinnas ja Ukrainas. Minu meeskond lendab teisipäeval Ukrainasse, meie ladu asub Dnipros. Miks seal? Sellepärast, et sealt on meil tegelikult kõige parem ligipääs rindele. Harkivisse, Mikolaevisse, Odessasse, Saporiisiasse, Kramatorski ja Luhanski. Kahjuks Mariupoliga ma aidata ei saa, te teate ise meediast, mis seal toimub. Üks asi tegelikult, millest me oma meeskonnaga oleme hakanud rääkima, on psühholoogiline abi. Ja psühholoogiline abi ka tegelikult meile, humanitaarabi töötajatele. Ma ei ole Tartus käinud 6 aastat, ma arvan. Ma ööbisin täna oma õe juures, kes on siin üliõpilane. Ma tulin ta uksest välja ja siin oli tema maja kõrval oli ehitus. Ma saan aru, et ma viibin Eestis. Ma saan aru, et siin ei käi sõda. Aga kui kraana tõstab midagi kõvema pauguga maha, siis ma ehmatan. Kui mu tütar vaatab YouTubeist mingit hamstrivideot, aga seal on sireen taga, siis ma hakkan otsima, kuhu varjuda. Ja kõige veidram on see, et Ukrainas mul seda ei ole. Lvivis käivad õhusireenid, Kiievis käivad õhusireenid, Dnipros. Ma ei liiguta lille ka. Ma tunnen ennast turvaliselt. Ja kõige hullem on see, et ma tunnen ennast kõige turvalisemalt siis, kui ma olen rindel või rindejoonest 3-7 kilomeetri kaugusel. Ma ei tunne hirmu, ma tunnen ennast turvaliselt. Pommid langevad, maa minu jalge all väriseb ja ma ei tunne hirmu. Ma arvan, et nii mõnigi teist tegelikult võib mulle kohe diagnoosi panna ja kutsuda mind oma vastuvõtule. Ja me räägime sellest oma meeskonnast tegelikult natuke naljatlades, aga ma saan aru, et tegelikult tüdrukute jaoks ei ole see tegelikult enam nali. Et räägitakse sõduritest, kellel on psühholoogilist abi vaja, põgenikest, kellel on psühholoogilist abi vaja. Kohati jäetakse see humanitaarabi töötaja kõrvale. Me ei, üldse ei kurda, sellepärast, et meil on selline kaitsekiht juba peal. Et me lihtsalt töötame edasi. Me peaksime lubama endale puhkehetki, aga me magame reaalsuses 2-4 tundi päevas ja siis töötame edasi. Nii et kui keegi soovib tõesti anda tasuta psühholoogilist abi, nagu Maria siin palus, siis ma saan aru, et see on õige koht, kust seda küsida. Ma palun teid, kui teil on üle sidemeid, infusioonisüsteeme, naatriumkloriidi, mida iganes, mida me saame rindele saata, palun küsige Katrini käest minu mobiilinumber. Ma viin need Ukrainasse kohale. Ise, õigesse kohta sinna, kuhu on vaja. Kui keegi tahab mulle sula raha veel anda, ma istun teises reas. Aitäh teile! Suur tänu! Tänane sissejuhatus on veninud juba eraldi sessiooni pikkuseks tänu neile tõsiselt tähtsatele ja emotsionaalsetele sõnumitele ja muidu. Ma tahakski tegelikult jätta vahele võib-olla kogu selle jutu, mis ma järgmiseks pidin rääkima, seda te saate lugeda meie kavaste, mis sessioonid kõik tulemas on. Räägime nende hulgas ka vaimsest tervisest, küll seekord tervishoiutöötajate vaimsest tervisest, aga ühte sessiooni tahaks küll rõhutada. Sellel aastal sai 100-aastaseks ka ajakiri Eesti Arst
ja selle kohta on meil eraldi sessioon, esimene number ajakirjal Eesti Arst ilmus jaanuaris 1922. Et kindlasti kuulete selle ajakirja tekkelooja arengu kohta selles sessioonis palju uut ja huvitavat. Suur tänu korraldajatele, ärge unustage seda, et õhtul kell 7:30 on siin samas pidu. Soovin teile head konverentsi ja annangi sõna härra Lehtmetsale, et siis juhatada esimene sessioon. Head konverentsi!